Ciao a tutti ragazzi, questa volta l'ho stato in salto in su, non ce li sentite Ciao a tutti ragazzi Ah vedi, vedi, mi è andato a 60 Allora ragazzi, ci ascoltiamo un po' di musichetta Intanto che sto a aprire il gioco e spassettare le cose Hai visto che è successo con Atex? No, che è successo? Ha visto che oggi doveva... Cioè, hanno fatto tutto da solo in la comunica Perché dicevano che usciva oggi Invece non c'era niente di ufficiale No? Sì E Rispona che ha detto su Reddit Se il passo non uscirà oggi E però le condizioni riguardo le hanno perso Hanno voluto prendere tempo perché Visto il successo che ha dato in gioco Non so preparare No che non so preparare Non vuole che sia una delusione Quindi stanno facendo il più bello possibile Ah, ho capito Allora, da un punto di vista ci sta Ma dall'altro Ha detto, oh porca troia Non aggiornano più ormai No, vabbè, ho aggiornato Certo, è certo Certo, è certo Chi è? Ah, che deficiente Chi è? Chi è? È il certo, è certo Che è il canale della Crazy Game Community Che mi ospida Ah Mi sono girato di colpo Ma scusa, perché metto un sinistro in su? A sto punto mi metto in webcam Tanto mi sto preparando su FIFA Sto entrando Ah, comunque vuoi sapere perché non c'ero sto pomeriggio? Ho detto una live prima Che sono partito anche in realtà Avevo smontato tutto il computer Che gli ho dato una pulita Ho provato a montare il controller delle ventole Che c'ho Ma non funziona Quindi ho smontato tutto per niente Cioè funziona Ma lo schermo si vede male E allora mi dà fastidio Se non è pc in coso Con lo schermo che si vede male Capisci, no? Ok, è certo, è certo Witherboy me osta Ciao, grazie Grazie mille Wither Intanto ragazzi Metto subito il gioco, eh Sto preparando Ah Ah Facciamo così Adesso ve lo faccio vedere Ma fa laggato No, sto laggato io un po' Non si preoccupi Ok Eccoci qua Yeah, siamo pronti Possiamo cominciare? Wither? Sì Sì, sì, sì Ah, sì, sì, sì Allora Fatemi spengere la musica Certo Eccoci Eccoci C'ho dei punti caratteristica Ah no, giusto Ho detto che me li tengo Perché me li devo tenere Perché vor di quello che ho detto Ho detto che me li tengo Perché me li devo tenere Attacco Intanto ragazzi Siamo in serie di vittorie Ah, perché si è zerato? Ah, perché si è saliti di divisione? Zero zero Perché già sei dentro? Sì, sono da te Ah, sì Vai, vai Sei tu Eh, so io che sì Eh, so io che nì Mamma, me ne sto Oggi è stata una giornata Un po' così Un po' così? Peccato, peccato Che è successo? Infatti oggi è uscito subito al TS Ma qua avvertendo Ah, sì? Non lo faccio mai Di solito Mannaggia Eh, vabbè Topo tardi Oggi topo tardi? Eh, ho dimenticato di mettere OBS In schermata giusta Eh, vabbè Siamo pure qui Twitch Eh, Twitch Seguiteci Chi sono? Non sei lì Non te vedi? Dai, passo stupallò Mannaggia stupallò Che squadra è? Eh, Vain Le ventose Le ventose No, nostra Ah, nostra? Ci sta in porta Mi sembra che ci sia Moretti, sai? Ti è? Tira! Eh, tira, ho capito M'hanno ucciso In volta qui Mi fa mai tirare Perché mi fidano Le volte che tiri Prendi dalla merza Eh, ho capito Non è colpa mia Voglio vedere Chi è il portiere Non me lo fanno vedere Eccolo Moretti Moretti Ciao Moretti Mi raccomando Moretti È peccato Che non c'è la squadra De Capelli rossi De De Piero Pelù La squadra De Piero Pelù È quella che funziona Bella Funziona bene Ben Mello Vabbè Io non parlo più Perché Perché è così che va la vita Voi non capite Io però capisco Da che fa Sto trucco di magia Copperfield Madonna mia santa Mamma mia Santissima Oh Dappero Mannabios Mannabios Moretti Moretti Ciao Molestor Ma si chiama Molestor Molestatore È molestino Molestino napoletano Oh Mi è piaciuto Vai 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 Mi fa via Il pallo Dalle dita Oddio Moretti Oddio Moretti Mamma Moretti Moretti Pericoloso Ragazzi È Moretti Quello più scarso Sì Moretti Gli entra tutto Gli entra Oh Ma Sto pallone Non ci arriva mai Tutta tua Tizio Non funzionano Sti tiri Oh Mi pare Di essere In giamaica In giamaica Sono più forti In giamaica Sono più forti Moretti Moretti Con sto pugnetto Che c'è Lì Ui Maggi a te Ui Ui Venga Oh no Oh no Rosso Rosso No Che è rosso Non mi ha fatto fallo Non mi illude La situazione Lala Ho capito Però non funziona Sto squadra Oggi Che problema c'è Ma perché ogni volta Che siamo in live La squadra non funziona Scusi Non lo so Non lo so Non lo so Non lo sai mai niente Non lo sai C'è il libro delle soluzioni Non lo sai Dio Mastain E Dio Mastain Dio Mastain Oh no Moretti Oh Moretti A me se come Proteggi la palla Moretti Certo Lui è molto Più bravo di quello Che crediamo E' solo che non può Non può mostrare Il suo vero potenziale Altrimenti Rischia di essere Spulso Perché è troppo forte Ui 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 Ma perché mi ruba? Ma dai Mi ha rubato Ho fatto casino Coglione De merda Oh Spero che gli avviene Ehm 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 Dito Ehm Il dito Il dito Il dito medio Mamma mia C'è un po' coordinato Il dito Ehm Dito Ehm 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 Ma dai Vedi Credono la maglia Non sono mercenari Che vuoi dire non sono mercenari Mercenari è quando si dice un giocatore che ne so tu vai in una squadra Sì No E non ti fa Il allenatore non ti fa schierare il giocatore però è forte però non lo fa schierare perché è una piffa E poi se ne va Quello mercenario No scusa se è forte perché non lo deve schierare No dico quello che non Pensa soltanto i soldi e non la squadra capito Ah Mercenario Ah mercenario Oh withers E combatto E ho Ma Ma Hai fatto lo scambetto tu Ehm Non è stato volontario Non è stato volontario giuro Da fermalo Mi ho capito però non funziona Mannaggia Ehm E niente E' così la vita No no tranquillo E la vita è blu Te lo digo Io te lo dico Le odice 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 Che sta succedendo? Gli ho ridata le player Eh io ho ridata E' stato gentile Guardami E non me vede E non ti guardo Ma ce le segnalo Perché non vedi Donna con sti occhi Da Calmo Cadroia Bravo ragazzini Qui qui Eh t'ho visto Quai Ho detto tipo qua Quai Vuol dire qua E che ne so E' tipo un misto tra qua e qua E tira Quai Quai fa Quai sensual Fa Ma non è che t'ho visto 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 Alzamela No Qua Tira Eh non me fa Che video sto picchiettastu tasto Non va Non l'ho Non me l'ha neanche mirata a me Tra l'altro La spazza via Stupallò Prima che sia troppo tardi Prima che sia troppo tardi Qua Aspetta Mamma Era bello No Era bello Era alta Era alta Alta come la mia fampa Che Che cosa Stanno in panica Stanno in panica Stanno in panica Perché non gli fa il call Stanno in panica Stanno in panica Stanno in panica Tonna con sto fisico però Non si muove E' finito il campo Il campo è finito Eh Capito Giallo Che ha fatto Che naso che c'ha Oh Ibrahimovic Piccio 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 viaggiato Buono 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 Mi è piaciuta Questa Mi piace Questa Crazy game Eh questa Crazy game Un tiro Un gol Vabbè Siamo Come si dice Siamo forti Siamo forti Scusa Ammettiamo la verità Comincia ora il secondo tempo Oh no Che cazzo succede Perché non vai Che era successo scusi Che ne so Come che ne so Non te capisco Ragazzo Non te capisco Oh no Oh no Oh no Mannaggia però Oh Sto pallone Non sei capace Di prenderlo Io non voglio Insultare Crazy game Però Crazy game Crazy game Ma Mannaggia Mi fanno muro Cazzo Che fa Oh Da Con sto palloncino Che staglio Ho pupitato Più o meno Qui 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 Da tre ore Passaggia Passaggia i palloni Ho fatto fallo Vidor Che colpo Moretti Moretti Ho fatto fallo Vidor Metà giallo Vabbè almeno Non ho preso giallo Nei primi tre minuti Come al solito E un passo avanti Un passo avanti Per l'uomo Un passo avanti Per l'umanità Oh no Moretti Mamma mia Moretti Che c'hai un culo Ragazzo Che che esulta Sento il pubblico Di ciao Mamma mia Sti palloni Così Oh no Moretti Perché l'hai fatto uscire Perché l'hai fatto uscire È palo È palo Perché l'hai fatto uscire Perché è palo Non vorrei di niente Che è palo Non lo devi far uscire Quando è da solo No Non pensai a fare Il pallonetto Il computer Non era il computer Sì era il colpio dirissimo Ah sì Ma era ovvio Che faceva il pallonetto Te vede fuori dalla porta È libera Vabbè Mi ignorano Porco Dio Ho capito Non la prendi Stai scherzando Spero Qua Ho capito Non vai Non funzioni Che succede Non sto A computare Che sta succedendo Mannaggia però Da Oddio Debrea Si sta lamentando In tutto Eh ho capito Io mi devo lamentare Guarda oh Io ho veramente Male nel cuore Te lo giuro Cristondiano Maledetto Moretti Madò Stumorello Zitta Zitta No Sto zitto Sto zitto Quando moro Ci avrò tutto il tempo Ecco Adesso ho due Maggi Crepinzi Ma dobbiamo vince Ho capito E' colpa tua Fatto ci moretti C'eva caldo Eh vabbè Sto ginocchietto Sto ginocchietto Mi sono ingroppato Con l'osso Lì Vabbè Guarda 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 Stipendi Maledetti Oh no Io ci provo Cossi Vabbè Io Io ci ho provato Però Non me dire Così Aia Picchietto Maledetto Maledetto Colpa tua Si stava parigiando Certo No Veramente è colpa Di Moretti Stupido Giusto Giusto Dobbiamo Ammettarci con Moretti Moretti Io sto pressando Ma nessuno pressa E metti Sto pressing Magari Maledetti Prendi sta parola Capito Metti pressi Guarda Se lo mette Guarda Se lo mette Ma che cosa Il pressing Non lo mette Vuoi mettere Sto pressing Maledetto Sei Sembra Rincoglionito Oh Si stancano Di più Così Ho capito Ma siamo 75esimo Metti Offensivo E pressing Da Passo veloce Passo veloce Ven Ven Passo veloce Mi tirano Guarda Così Così Mi piace Così che Ho capito Però Sono dicappati Oh Bel press Certo Ma non c'ero Io lì E ridi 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 Che la mamma Ha fatto L'ignocchetti Ma che è finita Ma non ero Fuori gioco Scusa Ero davanti a quello Quando ho preso Un momento di che Il tocco della palla No Il tocco della palla Si Dai Te Aspetta Occhio attraverso Wither Bello Uuuuuh Sì Mannaggia i pipini Mannaggia i pipini Che si Che è Che è Dito Dito Che è Doppietta per Dito Ma che è È Dido Che è Ah è Dido È Dido Poi saltà sto filmino Porno qua Non mi salta il filmino Non mi senti Che è Dido Dido Sì No Non t'ho sentito Così che è detto È il dito È Ditalin Ah è Ditalin È certo Sono quelli che ti faccio io tutte le sere Wither Che schivo Sì Oh sì Wither boy È nostra Tempo boy Tempo boy È un boy girl Adesso è difensivo Però È difensivissimo Ultra difensivo Dobbiamo difendere sto risultato per Cinque minuti Cinque minuti Però Moretti Moretti Non lo fa uscire a Moretti Ok Ci ha fatto autogol Non ci ha fatto Ci ha fatto autogol Non ci ha fatto Non lo fa uscire a Moretti Guarda che autogol Ma no Ma l'uso la telecamera Porco Ultra difensivo Vai ultra offensivo Vai Vai Ma mi ignora Vai vai Attacca Cos'è? Eh ho provato la distanza Non tirando E tiro non facendo No dai Ancora tutto È ancora tutto da fa No sta sul cazzo Non sta sul cazzo il pareggio Ancora tutto da fa Non mi piace Da questi Dai però veloci questo pallò C'è tutto il tempo Noi possiamo segnare Ma anche loro possono segnare Però Eh ho capito Però se magari funzioni Invece di lamentarti Funzioni Non funzioni Dai Dai che è la chiave a chiave Goddio Oh Dai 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 Vai dai E ci sia Che Fatta ne Questo è il problema Dai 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 Perché È finita Falli in cazzo Falli Oh no Giuro che mi stacco il cazzo a morsi Ridi, ridi Se ride questo Se ride, oh Eh, oh Eh, sì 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 Che vuol dire? Che vuol dire? Che è successo? Mi vuoi spiegare? Mi dai un fastidio quando non parli Oh Nagge, pimpaschi Oh Santissimi cinesi No, pimpicos Guardate, guardate che vuol Guardate Così, così, così Quasi, eh Da qui, dalla distanzissima Mannaggia che giro Va, te voglio carico Della croce Della croce Ma è meglio, però Moretti Ci Moretti Ma perché poi dopo un po' mi ignora Da, no Tiri Non volevo tirare di nuovo Però hai tirato di nuovo Cazzo, stai facendo Eh, po' mi sembra Oh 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 Vabbè Aspetta, aspetta Aspetta Stava funzionando la mia strategia Strategia, corri e fai segna Corri e fai segna Vai, vai No, perché l'hai chiamata? Non te la poteva filtrata Da lì Da questa capoce Beh, non Tiè Capito, però Prendile sto pallo Eh Se no, qua non andiamo avanti Andiamo indietro Andiamo Metti offensivo subito, va? Facciamo subito Filtrati Eh, sto filtro E vabbè Mi filtro Un cazzo mi filtro Che filtro nel culo Vabbè Sto a morì Sto a morì oggi No, c'è Pimbioso Oddio No, è pelatino C'è pelatino È pelatino? Ok, mi fido io De pelatino, sai? Eh sì Però mi fido De più De biondino Ma biondino Non c'è C'è più Biondino Ma quando sei nemmeno di divisione Non c'è più Piero pelu Mannaggia Era fortissimo In this game Ho creduto Mi c'ho creduto in te Eh, ho credo in te Nel cuore di The player The player Perché hai fatto così? Io credo così Perché c'è un dì Madonna Debuta Un giorno Che io Realizzerò Tu ci puoi scommettere Un ingangio Diventerò E di amici In nome Saluto I guai Che stai a fa Guider boi Non s'attira Ma poi Tira E prende Il muro Che sta fuori Il campo Eeeh Ma dove far Malazione Mi triggera Aspetta Tu Questo è gol Mannaggia Guider però Con sti piedi Sta qui La porta Minala Non pensavo Oh è tu Sto cazzo E' mio De me Ho capito Pure il cazzo E' tuo Però Non lo metti Vai Cos'è Eh ho provato Eh ho provato Stracci bagnati Eh Stracci bagnati Fa male Che cazzo Sì ma guarda I rimpalli I rimpalli Loro Li vincono Sempre Li faccio io E vincono Loro Certo Certo No fuori gioco Bello Pelatino Pelatino No non è Pelatino No no E' biondino Ma non è il biondino Quello di Piero Pelù E' un altro E' fatta Rosso Capito Non me fischiano Spalla con tua spalla Se c'è una spalla lenta Che furtì Scusa Allora Io Vengo lì Spalla con tua spalla Te butto a terra Te uccido Eh ma è spalla con tua spalla Passa Tira Ma come hai fatto Ho sbagliato Alli Wither boy Con sta testa Eh con sta testa Ma hanno ucciso Da come sempre Qua cross Cross E non me crossi Nadia 50 tiri in porta Zero gol Su Bravo Eh Sono morto Vai Tira Madonna Che cannonata Che cannonata Aspetta Aspetta Donato Donato Vabbè mi ha abbandonato Portale Portale Che sta giocando Ok Che è successo Ok Che è successo Portatile Che hai fatto col portatile Dovevo spengermi Eh Ti ho capito Questo mi sta a trollare Però mi da fastidio Vai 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 Filtrami Non è schifo Filtrami Filtrami E da c'è Ma dove vai In Cambodge Eh in Cambodge Ho capito Non c'ho la palla Come te filtro E guarda Questo che si appassa C'ha paura E parlo Non c'è Pimboschi No Jamie Ho Ma Ancò Ditto che funziono Eh non funziona il cazzo Vai Porco Ditto Non si muove Oh Finita È un cazzo Che fai vai in panico Ma qua qua Che fole Che è successo È successo qualcosa Che non ce ne siamo accorti Ma lo so Dove Eh se te lo sto Chiedi a te Guido Sì ma a me stai A FK Non me sto A FK Rifermo Ammetti la verità Davanti all'evidenza Oh no L'ho chiamata sbagliatissima E ho capito Ma treme Uccidono Pazienza E il Piero Pelù è morto Vai Ho capito Sei FK Non vè Non fai il coso Si è spento Aspetta Aspetta Provo a risolvere Te prego Siamo a metà Mannaggia Weir Però Sti joystick Vasulli Che c'hai Stai zitto Stai zitto Stai zitto Stai zitto Ti ho già detto Quando mi è staro zitto Mannaggia L'hai acceso Te sei disconnesso No non mi sono disconnesso Sei diventato IA Ok ok Fatto Non lo posso toccarla E fa il gol Oddio però Weider Fai schifo A tirare Pensavo Che ero fatto Ero fatto Capito Te fai De mario Anche su casa Chere fumar Mario Anna Chere Mufasa Mufasa Dai non è foul Si ho capito Però No non è foul Però non fischia Sto arbitro Non si capisce VOK CHICCÀ Sono un po' deluso Vieni almo CHICCARÀ A CHICCARÀ A CHICCHI DE RISO Ma perché i romani Dicono A CHICCÀ Perché tu ci parli Significa niente Quello che ho detto Ma ok She was only nine Tutto pronto Comincia la seconda frazione Ci ho fatto male Però non mi dice Ciao Bravo amico Ma che è Maggia i pimmani Pressing Pressing Mettilo Mettilo No pressing Qui Pressing Ma che è Che passava Ma che fa Ma che è che fai fa Le replay Che sei sempre tu Poi da me Oh Che fa Qui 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 Pazzo Tira Donna che borsa Ma Dio casco Ma impara tutto questo Non capite Moretti pure a loro Qui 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 Vai Con sta testa Con sta testa Perché ovviamente La traversa Mancava I suoi appelli E nel cappello Che culo Ti spazzo Su pallone Per favore Da Stai ziiiisto Vedi vedi Ma perché non T'ho chiesto T'ho chiesto Uno deve chiederla Per chiamare Biondino Non è biondino Eeeh Ma quella ragazza Quella GPL Piangono sempre Di volta Piangono Tra poco piange La ragazza Qua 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 Non ho capito Difesa Difesa Qua qua Guardami Guarda Sei goberto Non è vero E no infatti è reale Nel tuo sogno Fa fa qualcosa quello Un po' il cazzo Eh non c'è Sì ma oh ma non è possibile Che il 90% dei rimpalli Li vincono Madò Addio Crossi Crossi Crossa E non battaglia Bravo Bravo No no Anda su Anda su Torna indietro Torna indietro Sta succedendo Vai Vai Cazzo Peccato sai Alzamela Sì ma non Ero tipo Tre metri più vicino Ma che ha fatto Totti Totti Che cazzo Si l'ha fatto Ho fatto un tiro Di precisione Visto Eh sai quando Dico tipo Nei caricamenti E la madò Che gol Che ho fatto Eh sono questi Tipo Ma C'è proprio Ha fatto su e giù Perfetto Vai Non ti da Aspettati Eh no Aspettati Come lo aspetto Se su qua Non me lo aspettavo Capito Si Capito Capito Non me dici Però Io te chiedo Se posso Andar su casa A fumare marijuana Mi dici No E poi Mi fare Pem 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 Faccio Pem pò Pem pò Pempere Pem pò Pem pò Pem pò Pem pò Ma che basta Invece te Dei fai Fatti Toy Ma anche Anche Ti ho fai Ma perché Fai tirare No Non ho sbagliato No Non ho sbagliato Pensavo Visti Sbagli sempre Eh ho capito Sbagliato Non so Buono A tirare Eh Capissimi Capissimi Come puoi capire? Non mi capisce Stanno a pallare uno sta a pallare italiano L'altro sta a pallare A strungarico Wither Wither Mi dici che stai a fa' Vabbè Poi ci fanno gol Oh pallo Alzamela Questa cambetta Qua Vabbè Camagonna Oh no Come vado più indietro? G Ma che fa? Dai sbrigate pure Donna Ho migliorato i cacci di punizione Wither Ma qua qua Non ti vedo Non mi vedi? Apri gli occhi Fallo fallo No so buono La Madonna l'ho vista dentro sai Oh che è che ho imparato Com'è possibile che ho imparato? Vai Vai Te bloccano No no Grossi Che? Che fa' quello Volevo uccidere il portiero Il portiero Col manero Pem Pem Pere Pem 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 Mi chiamo a sua cassa Chiede fu Ma Anna Chiede Ma Anna No Sì Ma Ma Troia Ma Ma Bm Wither Boys Vadi Bravissimo Mi sei piaciuto tanto Sai Posso Posso Aspetta Ho ucciso Ma non mi fischia Ah Tiro Tiro Tetto Non funziona Quanta gente Concerto sembra Il concerto è di Piero Pelu Qua qua E qua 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 Oio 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 Qua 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 Vabbè Falli tirà Perdi Senti Bravo Biondino Biondino nuovo Qua funziona bene Vinta Vinta Ormai è nostra Sta partita Qui qui Ma che è È quello Guarda quanto era libero Trossi Ma perché Io sei No Ui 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 Eccoci 2 a 0 Mi è piaciuta Sta partita Io faccio Un attimo Esci Devo fare La pipì Vai vai Metto un attimo Il muto Vi lascio Un attimo Un po' De musichetta 2 minuti Giusto Che faccio La pipì Con calma Arrivo Sound muted Mi chiamo Bella Vuoi Un scolo pezzo Di formaggio Un scolo pezzo Ti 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 Grazie a tutti. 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 Mamma mia. Io 4. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oh no. Oh no. Grazie a tutti. Non devi. alzi alzi. No. non fischia. sto arbitro. Oh. perché sei silenzio. mi dai fastidio. vai per... Io ci credo ogni tanto Ma non funziona sta vita Io ho life to da questa vita Mi dispiace Perché mannaggia tutti i santi apostoli Con sta sverginata della madonna Non è possibile che ci fanno il gol per culo Tu script Non si doveva chiamare FIFA 19 Si doveva chiamare script 19 Ho sbaglio Ho sbaglio Ho sbaglio Vabbè io Me lo banno Ma che cazzo Catalino Catalino frangente Guarda Spacco il controllo di testa Mi sono fatto male Mi chiude Qui Ma come sono E' la nostra Script 19 Il ritorno Guarda guarda Questo per fai coglione Certo certo Poi ovviamente i golli fanno loro Perché Cristo E' un pochino infame Nei miei confronti Perché il demonio Qui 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 No dovevi andare in giù sai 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 E' loro sai E' una rimessa Cristi indiano Mamma mia Mamma mia però Mamma mia però Pirra Perotti No non esiste Peroni No però Che ti partirei dal telefono Tutto a posto Tutto a posto Metti offensivo O se stiamo già Di sicura No siamo già attenzive Questo è il problema Hai messo ultra Ok lo testiamo Lo testiamo Proviamo Ma mi è pendente infarto Prima o poi Fa stiversi Ma mi hanno travolto Mi hanno travolto E non t'ho visto E va in panico Dai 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 Cosa Ma che è Ma perché Devo andare a farlo Cos'è Perché Perché cazzo Stai a farlo No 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 Gli ho detto di tirare Ma lui evidentemente Ammirato a me Non si sa perché Oh no Che culo Mamma mia Che culo Mamma mia Mamma mia O le maduazelle Ah Le maduazine Oh sì che sì Invece di far Diamo le sauline Filtrati Le sauline Ma Mi filtro io Mi filtro Ma Io la fine di installare Io rompo il controller Me lo sento Lo lancio Prima o poi E poi se lo lancio Non mi piaccio Se mi piaccio Non mi piaccio Attenzione Così Così Ho cambiato fascia Non c'era nessuno Vedo Oh abbiamo 20 ore in pallo Willers Dai Però Ti Eh certo Certo Perché Stavita Mi fa proprio schifo Mi fa E allora Io complotto Ma Che Non Faccio Fallo Che sono cani Eh Cane Vai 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 Guardami guardami Stai fuori in ciò Ho capito Due ore No C'è Ai piselli Mosci Non mi piacciono I piselli Mosci Che Bastardo Ha preso Amero Non ho capito Non ho capito No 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 Eh infatti Vedi Poi si espone la squadra Che è successo Ah certo Certo Certamente Amico mio Tu sei amico mio Tanto ragazzi Stavo pensando La prossima settimana Di fare Una 6 ore Una live di 6 ore Vi piacerebbe Vi piacerebbe Cazzo Ti piacerebbe Guido Non hai più 6 ore Non l'avevi vista Beh beh ci starebbe Ci starebbe Soprattutto Che ne so Questa lunedì Martedì Che non c'ho niente La fa Eh magari Lunedì prossimo Però comincio Tipo Che ne so Sto calcolando Aspetta Di solito Le live le finisco Intorno Alle 10 e mezza 11 Quindi potrei Cominciare Vai Ma crossi Oh fallo Eh non evidentemente No No Bello Crossi senza di me Eh crosso sempre Senza di te Perché tu non sei Crossino Nuovo Vai Mannaggia Che si è città così Con la cammina Cazzo Sto un po' brutto Eh Basta Non si fa Ragazzo Hai capito Ma mi ha dato il giallo Ma non me l'ha dato In video Oh Qua Qua Naggia però Non mi ascoltano Eh Era Era goal Se mi filtrava Però giustamente La madonna È un po' vergine E allora Non si fa Perché non può filtra Non può passare C'è l'imene Sto di Guarda Lo sai che segnava goal Se entrava No vabbè Non credo Sì sì Mi è successo Una volta Tu sei sfigato Eh Ma che uccelli Bravo Uccelli Porco due Però Gesù No porco due Porco Dio Eh porco Dio Gesù No guarda Che stronzo Eh lo fa apposta Ma fischia per fiasca Qua Vai vai Eh niente Niente Ma lo controllo Ma lo controllo Non si può Vai Ancora Ma che è Perché l'hai passata così Perché Mannaggia Era fatta Il pareggio era nostro C'erano gli scudi Eh gli scudi Eh gli scudi Suzuki Scudo Pica Sficca Uno Uno Due Dai dai Buon risultato Comunque Facciamo ancora una Ragazzini Poi Buon risultato Da uno Buon risultato Eh vabbè Dai E' stata combattuta Eh stavo Ah aspetta C'ho tanti punti Fermate Ho otto punti Posso potenziare del tutto A piede debolino Oddio che bastardo So bastardo Io E' bastardo Dio Eh E' bastardo Dio So bastardo Io Tutto E' una bella cara Insomma Tra le due Ma io se ti dicessi Che sono io Che cosa Dio Eh Ti sparo Come la prendi Ah mi spari Mi hai creato così T'ho creato che si Se no Ne rivivo Certo Certo No Clamps Gioca partita Bello Bello Dai che stiamo in divisione Sette Anzi Torniamo in divisione Sette Che è la divisione Di appartenenza Noi eravamo lì Eravamo lì Però Il giorno Seguente Ci hanno detto No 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 Quando i piselli Dicevano Ciao E tu mi facevi Vedere il tuo pene Io piacevo Un po' Ma tu Non piacevi E quindi We the boys Eccitava Così Non cerca Ma senti qualcosa Tutto fondo No E qui si sta Il criceto Che Criceto Sta a fa un casino Ma in camera tua Sì Ah Tipo il Tin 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 Che si sente Eh me sa Ah sì Eh sì Perché si va sulla ruota E fa un casino Danny Danny si chiama Voleo chiamo The Player Vai Come The Vian96 Vian96 Chi sei Chi sei E dove sei E qui Ah Oh bellissimo Ho fatto un contrasto Che Che serie A Fammi impappo Ancora Guarda quanto è chiusa Ancora Sì ma me blocca Sono inchinato Mi sono inchinato Te sei inchinato Allo cospetto Da prima volta Sì Attenzione al pressing qui Questa fine live Vi faccio vedere Una cosa Se ce l'ho ancora salvata Sto preparando Le magliette Di The Vian96 Ah E le felpe Le mutande No le mutande No erano scherzi No ci saranno Ci saranno Maglie Di gadget Maglie per maschio e femmina Felpe Per maschio e femmina Tin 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 Oh con sti rigori Ehm Tua E poi ci saranno Le tazze No Mannaggia Le tazze Ehm Il portachiavi Col mio logo E poi non mi ricordo Ma qui Non posso Su scivolta No sei in fuorigioco No non so Fuorigioco Non so Fuorigioco Sei fuorigioco No Fuorigioco Frigore Frigore Ma chi Ma scusa Fallo nostro E palla a loro Non l'ho ben capito Questa cosa è successo prima Il pallo Ah il vantaggio Vicino alla porta Vero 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 Ma sta squadra è ancora diversa No è sempre quella di Biondino Biondino Ma sono scemi Ma Biondino Mannaggia i bassi Oh si Vabbè nostra Ma come Scusa io non lo capisco Questo gioco Fanno gioco di parole Fanno Oh mia Oh mammi Non ci posso credere Porco di Da va che culo De merda Sti bastardi Guarda che Mi ignorano Mi fatti il Ma che cos'è Questo passaggio Vuole pure far Triggerano Ho capito Mi triggero Ma che cos'è Era bellissimo Dovevi scendere Di due centimetri Ma che è Non so Non era me Poi era me Ma non era manco me Poi però era me Vabbè Non si può Sti qua sono forti Non palla sempre loro Ma che è Ma mi fai una triggerata totale Che così vinciamo Qua qua E qua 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 Ma qua Ma non ci sei Ma come Tira Tira Porco dio Non tira Dio bestia Eh ma Mi fai scuso Mi scuso Qui Molto bello Molto bello Bello C'è c'era C'è c'era c'è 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 Si chiamano Vado gli spalti Certo Amico Amici Amici miei Oh Vai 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 Madonna mia Stavo per premio windows Ma sei scemo Abbastanza Eh Non c'è prova Eh Merda Che vorrei Si è spento Ok Ma che problemi c'ha Sto controller Scusa Ma non è che è scarico È probabile Eh Vediamo se Capisce l'intuito Che ho fatto Ma perché usciva Ma che ne so Perché hai fatto così Ma che ne so Però c'è Se devo andare a prendere carica Devo stare Di fermo Perché È perché devo prendere carica E dov'è È stare in un cassetto Scusa Non è di fianco a te il cassetto No Vai Ho simulato Facciamo finta che ho segnato Dai Bravo Oh no Aspetta Vado a prendere il caricato Questo è stato bello Un po' so di niente Un po' so di niente Ragazzi Mannaggia Però Non mi piace Mi dispiace Divento triste Managgia Spero che non mi ha tappato A bordo Te muovi Ok ci sono Ti muovi Ok non mi ha tappato No Te la stavo passando Cazzo In carcolo Ma che Prova Ma che provi Ma che c'è Pieru Belu In porta No Ho preso un follower Mannaggia Vai Vai Oh qui Qui the player Eh t'ho visto T'ho visto Ancora Peccato Mannaggia Pistolini Africani Eh Ho santissimi Tedeschi Ho santissimi Bambia Ho santissimi Pagliacci Oh no Per favore Oh Così Me insulti Un po' Per favore Me puoi insultar Dai Più che sei handicappato Non posso dirtelo Eh no Me lo devi di forte Però Mi devi di Mi devi di The way I want to say Tu chi sei Tu chi sei Un coglione Un coglione Certo Certo Mi è piaciuta Perché io poi divento forte con gli insulti Qui qui Io so tipo supereroe Che si potenzia con gli insulti Ma che Ma che Nah già Che fastidio Sbagliato io sto Eh certo che hai sbagliato tu stavolta Tira Eh me me bloccano Capito Tira Ma volte passà Due ore che sono libero qui Guarda se me passa Tira Ho colpito qualcuno Si sta lamentando Ho colpito qualcuno Tira Oh Testolini Costa testa Bravo bravo Brava bello The reader The reader Van reader Maggia Bello però Ho fatto Molto interessante Se me imparo Ja bebisc Be the beer Be nice Ciao Fristi Ciao Come stai Ciao Ciao Come stai Sei subgrazzato No Ti devi Ti devi scrivere Sennò qua so cazzi Eh so cazzi Oh si Oh si Ah si si Ciao Grazie mille per i follower Frist Grazie Grazie Anche sia lui Ma ti ringrazio stesso Ho detto Grazie mille per il follower Frist Sto bene Un po' agitati Un po' così Un po' agitati Per questa partita Ma ci siamo Ci siamo E ci siamo Cosso Magari Sto bene Tutto sommato Bene Tanto che ho fatto Ritardo in lives Perché C'è voi il computer Smontano Mancio Eh Depende Non ho preso un blocco Ho preso un blocco Celebrale Ho preso Ah no Un blocco Celebrale C'hai avuto Quando c'eri piccolo Certo Scusate Se ti ho offeso Così No no La verità Eh certo Certo Quando è vero Non posso dire Però se agita Questo Non funziona Oh mannaggia Guardate Cut il trailer Su qua E vedo Vedo un cazzo Vedo Porco Sono fatto male Ho colpito il polso Sua scrivania Pancia Pancia Eccoci Costa testa Allora Costa testa Di bello Però Non Non so se è più bravo Affonso Signorini Ho la testa pelata O tu Affonso Signorini È pelato Non è pelato Come Ah sì No è Sto dicendo la chat È proclabs Tra l'altro La squadra è libera Se siete interessati Ad entrare nella nostra squadra Così magari potete anche Partecipare con noi Nelle live Potete tranquillamente Dirci il vostro account Di origine E noi vi Vi aggiungiamo Ma perché ti ignora Che porca Aspetta Scusa Sto a morire Che c'ho il siglioz Dicevo Comunque Se volete Appunto Entra Qua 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 Vai Tiri Che cazzo è stato Guarda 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 Sto Ti sei rialzato Proprio Comunque Sto dicendo Domani Porto in lives Direttamente In Minecraft Non lo so Comunque farò Anche FIFA Sempre anche domani Ma porco Diavolo Porco Diavolisci Diavolisus Attenzione Scendimi Chi Edimi Sus Vai Divadi Qua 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 Naggia Sono fuori gioco Fermati Fermati Perché Sono fuori gioco Merda Per caso Sì certo Gioco anche All'ultimi team Ci gioco Più che altro Telecamere spente Però Oh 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 Ti ho visto Eh ho capito Però Mannaggia I bambini Santissimo I bambini Che sono più alti De me Non è vero Sono alto Tipo Due metri Qua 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 Non fa sti giochi De parole Ma me bloccano Ma lo so Capito Ma la gara che mi spinge Tutto E lo scopo del gioco Blocca Wiggles Mi sono andato Pippa Tu cosa mi hai messo Beh Siamo messi un po Maluccio Amico Come puoi vedere No Fuori giuchissimo No Oddio Wither è più forte De me Credo Non abbiamo mai fatto Un 1 vs 1 Facciamo un 1 vs 1 Dopo Dopo Non ti voglio Spulciare Eh mi sa che te spulcio io Vediamo Bravo E corre Non c'ho più Stamina Sei libero Se sbagli ti ammazzo Eh l'ha parato Però porco disco Vedo l'ha parato Non c'ho ciega Magari non l'hai visto Io sono divisione 6 Eh sono divisione 6 Anch'io E Come si dice Ho sbagliato Però Peter poi Però il problema Che mi ci ha messo Lì nel piazzamento Ma io non ho la squadra Vabbè sta lì E questo è il problema Vedeteci che stai a fa' Oh ma te cosa stai zitto Me fai agita Ti chiedo scusa ma Ti chiedo scusa ma No no me fai agita Oh cos'è? Mi è piaciuto Qui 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 Che qui qui Ma che hai Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato tasto Withers Ho sbagliato proprio campo Comunque sono abbastanza Scarso anch'io Nel senso Penso che si vede Il nostro stile di gioco Siamo un po' Così Dai ma stiamo a perdere Buongiorno Eh buongiorno Direi anche che buonanotte ormai Eh questo è perso Io veramente mi voglio male Io vedo gli asinelli Il male nell'anima mi viene Il male nel cuore Io poi me agito Chi ra? Ma può mettere un checkpoint Anche qui L'autore del sto gioco Io ho attenzione Withers Lo vedi nella fascia Grazie mille Grazie Oh sono morto Ho detto che siamo simpatici Ma perché aspettalo Non lo so Ma come Ma come Dai dai Non ho ancora tutta detta Con l'ultima parola detta Ah no Forse perché Vai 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 Qui qui Porco Due Qui Ma sono pieno Sei pieno Eh sono pieno di cacca Ma che go Dovrei Ma che go Vabbè Io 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 Andiamo a fare Uno versus uno Per finire No Andiamo a giocare a tetris Ragazzi avete visto Quanto è figo tetris 99 Per switch Bellissimo Cazzo Gioco su pc Non siamo su pc Purtroppo non c'è il crossplay Withers mi piace Di sta fk Vuoi giocare Non sto fk Sto portando gli asinelli Che mi volano in testa Eh ho capito Vedo gli asinelli Che mi toccano Sono veramente agghiacciato E' agghiacciato Guarda Questa moneta è scriptata a mille Eh certo Non si è scriptato tanto quanto te C'è Vedono Ci sono i codici Vedo I codici Attenzione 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 Vabbè bravo bravo Sto ragazzo Molto bravo 43 milioni D'euro E non è capace A far un passaggio Però sto balazzo C'è Capito Devei dove cazzo Sei quando servi Non ci sono Quando servo Mi spiace Io servo Quando non servo Capisci De sta situazione Vabbè Ho capito Che sta a fare Le gambette I tori Sta a fa Sta a fa Il torero Mi fa male la gamba Eh Mi sta a fa male Il cervello A me Vedete Pass Praticchio Eh Eh Amagarena Ma che Io ho fatto Niente Ho fatto E' sempre in mezzo al cazzo Certo sto sempre in mezzo al cazzo Se no non so io Capisci L'hai chiamata Ti sono sicuro al 100% Che l'hai chiamata Dai non l'ho fatto Opposta Tanto è perso Addio Oh no Oh mamma Oh mamma E' Vabbè Questo è un Kaiokong Kaiokong Gokus Borsiglian Vi piacerebbe vedere anche Dragon Ball Xenoverse in live No Perché c'ho delle cose da fini A me no A te no No Però se ne dici così Mi agiti Agiti Io Sono un porco Dusco Capito Ci stanno uscite Tutta tua Guarda che filtraggio Che ti ho fatto Io ti espello Della squadra Fuori da sta squadra Non ti voglio più sentire Ti voglio più sentire C'è possibile Mannaggia però Mannaggia però Mannaggia Che è successo E' impossibile E' niente E' niente Va a fare uno contro uno Va a troia Va vai Uno contro uno Per finire l'Avis Sta puttana Dai dai A faccia a faccia A Romano Dai Vediamo qua Chi Chi se la cava Usiamo le squadre Delle ultime team Però No no Sì sì Ma no E' forte la mia L'hai voluta tu Vai Squadra dell'ultime team Devo fare ultime team Ti però non piange Certo certo Aspetta che c'ho i tedeschi Perché stavo a fare la challenge Che vuoi dici i tedeschi Stavo a fare la sfida C'ho i tedeschi C'hanno invaso la testa I tedeschi Oddio Il giornamento della rosa Sono diventato rosa Ma stai da quanto Non c'entravi Il giornamento della rosa Delle ultime team Da tre giorni Ah Eh Stagioni amichevoli Certo Ecco di qua Menvose Vai vai Ti faccio un po' No no Sbagliato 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 Non ho fatto niente Non mi è arrivato niente Come hai fatto? Cosa? Eh madonna santa Perché devi urla sempre sto uomo Oddio qual è? Colatino? Colatino? Fc Colatino Ah sì sì Ah sì sì Colatino Colatino? Ma Colatino chi è? Che cos'è? Eh dove abito io? Colatina Ah Colatina? Io abito Menin Allora online Stagioni amichevoli Dai muovete Depende 96 Eh depende 97 Non mi è arrivato niente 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 Ho detto mandali in vito Se non mi è arrivato Vai d'arriva Mi stai a fare città Withers boys Non ti è arrivato niente Non ti arriva? No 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 C'è niente Non mi è arrivato niente Come? No Non è dato Devi andare Devi andare Stagioni amichevoli Certo Stagione Cliccare su di me Fatto Poi andare avanti sempre Gioca partita Eh Ok E mi dice che sei nel menu Eh? Sei nel menu No diventate nel menu No Ah manda l'invito Eh Te l'ho mandato io E non va T'è arrivato? No Perché? Perché mocheri a me Prova ad entrare lo stesso Come? Entra entra Fai tipo gioca partita Vedi se ti fa entrare lo stesso Non credo E prova T'entra? Ma Sei dentro? Sei nella selezione della rosa? Ma perché mi ha fottuto tutto? Che vuol dire ti ha fottuto il mondo? Ma mi ha fottuto la squadra Non è la mia questa Come non è la tua? Che ma da l'invito? Non Eh Sei nella schermata di selezione? Eh sì Eh aiuto chat Chat aiuto? Qualcuno sa sto problema? Mi dice Che ci sei Ma non ci sei Aspetta Provo un attimo Da Come si cosa la cosa Di Origin Eh lì sta È uscito Ho provato Te l'ho rimandato Vai Vedi? No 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 Non c'è Mannaggia Qual è la selezione Dove Manda l'invito? Non ho capito Va nella selezione Dove selezioni la squadra Gioca partita Ok sono nella squadra Ok aspetta Via baby No non mi fa partecipare Perché? Perché? Mando l'invito? Aspetta Prova? Aggiungi ospite Ma che cosa? No ospite non c'è A parte che non va È finto Perché non fa invita? Aspetta Ma scusa Non c'è un'altra soluzione? Non mi pensate no Dici? Proviamo a richiudere E accende? Il gioco? Ah Provo Provo Scuolato un secondo ragazzi Vedrete un attimo La webcam Rivio il gioco al volo Facciamo sto uno Versus uno Poi per oggi è finita Eh sì dai Eh sì dai Chiudo proprio tutto Anche launchers Ah hai chiuso Anche Origin te Chiudo tutto Eh sì per sicurezza Ah chiudo chiudo Se si muove Naggia i santissimi cinesi Capito e ride Mi dà fastidio Non mi tiro un pugno qui Non lo tiro qui Oh madonna E maron nu garmana Maron pisallin E madon pisallon E se si muove L'ho messo nella disco sbagliata Origin E ci sta un po' D'aprirsi Che urla Che cosa sta? Che è stato? La visione della La visione Vabbè Che si sentino Dai però Se parte più Sto gioco Del pazzo Del cazzo Nel pazzo Nel pacco Nel sasso Speriamo che funzioni Oh sì Oh sì Oh sì Ho sbagliato scena Eccoci qua Dai dai Vabbè se no facciamo normale Facciamo normale Se non va Eh mannaggia però Peccato sai Ma credi che li cosparsi Invece di aspettare Ma stai a mandare l'invito? Ok sto ancora in tra Da fare Vabbè quanto ci metti per entrare? Eh sono stato fermo lì Vabbè favo io allora Vabbè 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 Deppine 96 Eh deppine 97 Ok Ok Gioco partita Certo Ok Mandare l'invito Non arriva niente Non è arrivato niente Sì Ah sì? Ok ok Allora è un Bugs Un Bugs Eccoci Beh non siamo tanto distanti Numero 4-5-1 Perché? È perché la formazione 4-5-1 Faccio finta di non aver sentito Eh però ci confondiamo Eh che colore hai l'altra maglia? È questo È meglio Ok Se no ci confondiamo non capiamo niente Let's do it Aspetta fammi vedere che c'hai Ah no questo è mio È mio Dopo lo vedi dopo? Qui qui Hai visto che bella Non è male la mia squadra Non è male la mia squadra Ti rompe il culo diciamo Ah vabbè c'è il Gio Mario che lo insulto ogni volta Gio Mario? È Gio Mario non è capace È tipo Come si chiama? Tipo San Pietro che mi fa incazzare Nel Proclamps Proclamps Nel capace Let's do it Vuoi saltare? Vuoi saltare? Eccoci Lukaku Oddio no Mamma mia quanto piotta Lukaku Aspetta devo rendermi conto Che devo usare tutta la squadra Sono più abituato Ahia Ho ammazzato quel tizio Un pochetto sì Anche questo Capito Ci ridimi tutti Facciamo prima Mannaggia Capito Non fa tanto lo sgargiullo Con questi passi lunghi qua Che ti faccia il culo Guido Vabbè Gol della merda Funziona sempre No perché ormai la sono saltata Questa squadra Ah sì Ci sono stati mille anni No vabbè Ci sono stati giocatori Cioè tranne Lukaku Il resto fanno schifo Forse un pochino Il portiere Il portiere è bravo Viviano Viviano dello Spau Oh Hai visto Viviano come si truffa E' una merda In sé che il nano E' ho capito Ma stai attento a Viviano Che Viviano Vabbè Anton è anche toccato Amico Ma che gol Faccio subito Faccio subito La E il difensore Dice di no Lukaku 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 Guarda Giomario Madonna Io ti devo denunciare Guarda Guarda Non stanno passare Non sono più abituato A tutta la squadra Che Palle Non mi trovo a cambiare No Volevo fare una cosa carina Non so rapidino Rosso Palla piena Ma che palla piena Nei tuoi sogni forse Insigne La sua velocità Eh Insigne E' veloci Eh ma c'ho Viviano Viviano si batte una volta Ma non due Capito Ma non sanno passare Sto giocatore Ma che Che squadra di merda Mi hai fatto fa Widow Io ho seguito Ma io non ho fatto proprio niente Ho detto fatti la serie A Eh appunto Lo che c'ho io Eh la mia è serie A La serie A di merda Ho capito E' quello che passa Il convento Costava un poco Ma Ragazzi Qualcuno di voi Gioca su console Che? Per sapere i costi Perché su PC sono altissimi Costi I costi La Perché ha tirato? Non l'ho capito Sinceramente Te vai in move Invece te perde tempo Ovvio che me triggera E' mia? Si Mannaggia Imprevedibile E quello è bravo Quello è bravo Lukaku Eh bordavalero De merda E chi t'ha inventato Attenzione Giomario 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 non fa cazzate Come al solito Eh per favore Giomario Grossa verso il centro Madonna Giomario Io veramente Ti devo spelle Da sta squadra Ti devo buttare Nell'immondizia Bello Eh ma non passi due Eh te l'ho detto Te l'ho detto Viviano Non si batte Nella porta Viviano Viviano è forte Ma perché Cazzo In quattro In una persona C'ho tutti i giocatori stanchi Di già Oddio Le forme fisiche È vero Ho fatto tipo 50 partite E non ho dato La forma fisica Mannaggia Wither Sei anche in vantaggio Non è giusto Ma che cosa Eh sono tutti stanchi Ma poi ce l'ho a metà No a me sono proprio stanchi C'ho uno che è già rosso No c'ho uno che è rosso Ma non era fuori gioco Porco due Oh Ma veramente Attenzione Ok Mamma mia Giomario Ma non è possibile Ma solo lui Mi fa ste cappellate Guarda Guarda Vabbè Scusa Ma allora sono io Che Ho capito Quadrato Cerchiato Non mi è piaciuto Sto gol È stato molto Di fortuna Mi spiace Lo stile si sente Non è lo stile Sui giocatori Certo Io c'ho una squadra Da due stelle e mezzo Tu da cinque Capisci Vabbè Vabbè Ma un gol te lo devo fare Non ci posso Cosa ho detto Cosa ho detto Candreva Mamma mia Candreva La potenza di un uomo In una sola parola Yes Sta frase Me la porterò Te vuoi Muove Fastidio Lukaku Ma Lukaku Non fai Ma com'è possibile Ti sei ingannciato da solo Ma è stanco Lukaku Eppure Eppure Lukaku E stanco Mannaggia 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 Oh Non lo so Bloccano di nuovo Di più Eh certo È lo scopo della vita Chi è che urla Dagli spalti No Lukaku Non è stanco Del tutto Perlomeno Vai Viviano Che cazzo Bravo Viviano Mi piace Mi piace È stato un buonissimo acquisto Ma lo SPAL Di che regione È tedeschi È italiana Ma lo è in serie A Lo SPAL Eh Ma veramente Eh Però perché fai in testa allora Ma che ne so È italiano Perché è italiano È perché in serie A Però adesso Tiene testa Eh Sì Eh sì sì Tanto te sto fai Non è vero Non è vero Non è vero Però Connessione con la visita Interetta perché Selezionato un'altra finestra Non è vero Su qua Vabbè Vabbè Adesso fai la forma figlia Dai così a me non ci scuse Eh Non mi sa che non ho soldi Per comprarla sai Madonna che povero Eh ho capito Mannaggia Mannaggia Però Potevo recuperare Santissimi Sei bloccato il gioco Ma perché si blocca Ma che c'hai Ma che ne so Mi sta a morire tutto Qui Mi è crashato tutto Ma veramente Io non capisco Guarda Mi fanno avanti Allora Sembra che tu Sia stato disconnesso Eh che c'è Devo fare Non è stata colpa mia Sai Allora Fammi mettere Sta forma fisichella Giancarlo fisichella Aspetta E fallo Ah posso fallo Anche da te No No Non posso Sto a morire Allora fammi mettere Applicare Oggetto allenamento Donna sto singhiozzo Che fastidio Eh se trovo l'offerta No Devo trovare l'offerta Tipo Sconto Ti soldi hai Scusami 1.4 Eh ho trovato Eh devo trovare gli sconti Mi rendono 3.000 Lo rendono Nagge Pimbellis Perché mi ha regalato Gladiatore Non ho capito Non sto capito Oh Sono tutti fullati Adesso È giusta la squadra Fammi signore Vai Invitami Mi inviti Mi inviti Ah comunque C'ho 4 stelle No No Due e mezzo Eh ma se vede Che comunque Sono giocatori Un po' scarsetti Eh Mi vedo nelle aziende Mi vuoi invitare Ok Che ne so Non ti muovi Non ti muovi Eh Da Questa è la bella Guardate l'hai vinta a tavolino ragazzo Non vale Eh vedi c'è 5 stelle Non è corretto Non è corretto Ma perché Sei uscito Controller Sei spento Ciao Ti sento più Vabbè ragazzi Non sa da fare Chiudiamo qui la live Dai che è anche un po' tardino Sono stanchetto Niente ragazzi Dai Andata così La prossima live Facciamo l'uno Versus uno Con Wither Eh Hai capito Te Te tanto so che mi ascolti Quindi ragazzi Grazie a tutti Per averci seguito Anche oggi Altre tre ore e mezza De live E domani Ci vediamo Con Sempre FIFA Però prima faccio Minecraft Faccio un'oretina Di Minecraft Più o meno E niente Tutto qui Vi ringrazio Vi ricordo Di followami Seguimi sui social Per essere sempre aggiornati Su youtube Il canale principale Che escono video Certo Perché sei offline? Perché sto chiudendo la lives Come? La facciamo domani La sfida uno versus uno Sei proprio Un figa sotto È un figa sotto Certo Certo Quindi Da ThePenit96 E qui del bo È tutto Ciao a tutti ThePenit96 Aspetta Ciao ThePenit Sì Sì Ma hai visto Quando Cioè noi abbiamo Giocato adesso No? Sì Ma tu ti senti soddisfatto? Beh non proprio Eh ma lo sai perché? Perché forse Eh? Buonotte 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 Grazie per la visione!